Ia. Malo le soifua maua, malo le lagi e mama. Lenei afiafi e avea ai mo sui o le mafutaga nei aemaise o le panel nei. Faatalofa atu ai i le tatou polokalame o le CKA i le paia o le tatou au faafogafoga ma le au matamata aemaise o e o lo o mulimulitai i lenei polokalame. Ia, e faatalofa atu ai i le Suafa o Iesu Keriso i lenei afiafi ae le amataina le tatou polokalame. Malo le soifua maua, malo le lagi e mama. Ou te iloa e faafetai foi mo lenei taimi ua e faatagaina mai e tatou mafuta faatasi ai i lenei taimi aua le upu a le Atua, ia aemaise foi o le polokalame i lenei po. Ae le amataina lenei afiafi, ia o le a tapena ia nai pese aua ia se viiga o le Atua ma se faafetai o le Atua, ia ona tuu atu lea i le susuga i le faifeau ia Sia aua se tatalo mo tatou, ia ona tatou faasolosolo atu lea i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ae faatalofa faapitoa atu i auauna a le Atua, ia aemaise o i latou uma o lo o matamata mai ma o latou faletua. Ia, malo le tatalo, malo le folau, matou te manaomia foi le tatou tatalo i lenei afiafi. Faafetai. Tuu atu se tatou pese faamolemole. Hallelujah. Matou te faafetai ma viia le Alii. I matou te faafetai ma viia le Alii. Matou te faafetai ma viia le Alii. I matou te faafetai ma viia le Alii. Matou te faafetai ma viia le Alii. I matou te faafetai ma viia le Alii. Matou te faafetai ma viia le Alii. I matou te faafetai ma viia le Alii. We thank you and praise you, Lord. Oh, we thank you and praise you, Lord. We thank you and praise you, Lord. Oh, we thank you and praise you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. E le o le fitafita, e le o le malosi, a o lou Agaga Paia. Lea ua mafua ai lenei afiafi, mafua ai foi lenei polokalame. Matou te faafetaia le Mataisau le oloolofa aua o oe lava le toala faautama o mea lelei uma. Agaga Paia, faafetai tele i lau puipuiga ma lau leoleoga foi lenei vaiaso i faiva ma tiute o lau fanau. Sino le matou faafetai foi i lenei laolao e aumaia ua maua ai foi le matou feiloaiga ma lau auauna ma le faletua atu foi lea o le director foi o le matou polokalame le susuga i le faafeagaiga Mike. Faafetai tele le Alii i laolao matagofie ua e aumaia gata foi lea o le polokalame o le soifua ma le ola. Matou tatalo Agaga Paia, matou te le mafaia lava se mea pe a aunoa ma lou faatasi mai. Matou te manaomia lava lau faamamana e faatumu ai i matou. Faagagaina ai foi le matou vaivai ma le matou faatauvaa, ina ia faapena ona moli atu i maota ma laoa le matou polokalame. Fetalai lau Afia le lau Afioga Paia e faaaoga ai o matou faatauvaa le Alii, A o le matou tatalo ina ia alu atu ma le mana mea uma o le a matou faatinoina i lenei afiafi, ina ia pai se agaga i lenei afiafi, se agaga e faamalosia, o se agaga e tutumau lau faaolataga, a o se agaga e aina aua lou Malo. Agaga Paia, o le matou tatalo i lenei afiafi, lelei ia e galue ai foi lou Agaga Paia i e o lo o faafogafoga ma silasila mai i lenei polokalame i lenei afiafi, a fai o i ai se tasi o manaomia se fesoasoani, o manaomia se tatalo, o manaomia lau faamalologa, o gata lea o se tiliva foi le Alii le soifua ma le ola Tama i faiga le fili ma le tapo, o le matou tatalo ia avea lenei polokalame ina ia pai atu, pai ane, pai ifo lou Agaga Paia, ina ia faasaoloto se agaga o manaomia se saolotoga i lenei afiafi, a o se ma'i e faamaloloina i le mana lea o le toto o Iesu Keriso. O le matou tatalo le Alii ia ma saisaitia foi ni agaga faasalavei e taumafai e faalavelave le matou polokalame i lenei afiafi. I le suafa o Iesu Keriso matou te faaleaogaina ai ni agaga faatiapolo le Alii ia, o ni agaga taumafai e faalavelave le polokalame i lenei afiafi nei, matou tutū le afiafi nei i le suafa o Iesu Keriso. Matou te manumalo ai i so o se mea le Alii ina ia alu atu ma le mana mea uma o le a faatinoina, sausauina foi le mana o lou toto ia mea faigaluega le Alii e gata lea o auala faapena ona momoli atu ai i maota ma laoa lou finagalo i lenei afiafi. Faamanuia foi e o lo o matamata, silasila mai lenei afiafi, te faamanuia i so o se auauna, so o se faafeagaiga le Alii ma le faletua gata lea o e o lo o tausuina le ipu o le ola le Alii e i so o se fatafaitaulaga i itu e fia o lenei lalolagi. Ia tumau lau faaugamana ia te i latou nei, ia tele ni agaga ia aina aua lou Malo. O le matou tatalo lea lenei afiafi, faatasi mai oe i mea uma lava, ona o le suafa o Iesu Keriso. E le o i tatou e manumalo, peitai e mafai ona o Iesu, o lona agaga na auina mai e maua ai le mana e malo mai. Le o i tatou e manumalo, peitai e mafai ona o Iesu, o lona agaga na auina mai e maua ai le mana e malo mai. Amene. Haleluia. Ia viia le Alii, faafetai i le susuga mo le susuga i le faifeau mo le tatalo, ia aemaise foi o viiga o le Atua i lenei afiafi. Talitonu ia o se taimi manaia lea ua faafetai atu ai i le Atua, e pesepese mai ai ma o tatou faafetai faatasi ai ma o tatou sulaina le viiga o le Atua i lenei afiafi. Ae tatou faasolo atu i le tatou polokalame i lenei po, a o e matamata mai, ia, pea foi o lea faatoa e oso ai foi i luga o le tatou TV, ia toe faatalofa atu, toe faafeiloai atu ia le polokalame a le CKA, ia outou susuga mo lenei po. A o le tatou tusi faitau o le tusi Mataio 25, a o le fuaiupu e oo i le 13, fuaiupu muamua e oo i le 13, 25 le Mataio, fuaiupu muamua e oo seia oo i le 13, ae le i tuatua i le susuga i le faifeau aua le amataina o le tatou mataupu. Ia, e i ai upu e tolu foi e masani ona faamanatu atu o le tatou mission, o le, a le tatou CKA, o le alofa, o le malamalama, ma le ola. Love, light, and life. Ia, ou te iloa ngā mea uma e patino uma ia Iesu, pe auga uma i le Atua. Aua a tatou o i le Tusi Paia, fai mai tala Tusi Paia, o le Atua o le alofa lava ia. Ia. Amen. E le ese se alofa o le Atua ae taua loa le Atua ua e taua le alofa. O ia o le alofa. Amen. A tatou talanoa i le light, le po o le malamalama, ia e leai se isi lava e sii tua atu o Iesu, o ia o le malamalama. Yes. Malamalama lea na faamalamalamaina ai le lalolagi i le taimi na nunumi ai ma soona nunumi ai le lalolagi. Ia, e leai se isi o Iesu o ia o le malamalama. A tatou talanoa foi i le ola, ia e leai se isi o le manavaga, manavaga a le Atua. Manatua o tatou na ona fai i le tino, tatou tino i le palapala o le pefu, o le pefu. Ae ina ua uma ona fai mai ona manava mai lea o i latou o le manava ola. Yes. Lea na ala ai ona e soifua ma faaaogaina oe i le galuega a le Atua ma ou ola ma o tatou feola uma, ona o le manavaga ola lea mai le pogaiisu, o le tuuatuina lea o le ola. Aua a leai le ola lea, e le mafai ona migoi tatou, e le mafai ona migoi le palapala lea, le palapala lea. E fogale e toe faamanatu atu lea tatou, e a upu ia e tolu, e auga uma i le Atua. Yes. O le aoga foi la lena o le polokalame nei, o le polokalame nei, e le auga i se isi. Faafetai i le susuga ia Alfoti sa amataina, o ia o le founder, na amata, ia ma le uso ia Sua, o ia o le taitai i lenei vaitau, ma nisi uma la sa amata lenei polokalame, a o le polokalame le auga i le tagata, e auga uma i le Atua. Amene. O ia lea na aumaia le avanoa ma aumaia i tatou, o le tatou galuega e fai, o tatou o ave feau o le Malo o le Atua, e talatala ma toe faaopoopo ma faalautele. Leaga e i ai le isi tagata ua fai mai o le feau a latou, e leai le isi feau se aiga, e le isi feau se lotu, e le isi feau se tagata toatasi, feau mo tagata uma ua talia Iesu o ia o le tupu o le Malo, o le feau lena mo tatou uma, ina ia tatou avea i tatou o ave feau o lona Malo. O le tau faamalamalamaga lena o le vision ma le mission a le tatou CKA, e le auga i se tagata, e auga i le Atua. O ia na, a uma foi lenei polokalame, ona tatou faapea ifo lea, o tatou le auauna le aoga ua faaaogaina e le Atua, a ia viia le Atua e auga i ai lenei polokalame. Ia la atu atu susuga le faifeau ia Sia, e amataina i tatou ma talaina a tatou tusi, i le tusi lea Mataio 25, a fuaiupu muamua seia oo i le 13. Ia, masapati, masapati e viia ai le Agaga Paia i le itula afiafi. Ia, e momoli atu le agaga faafetai i lau susuga faafeagaiga Nualuga, ia, e tusa ai foi ma le amataina ma le faafeiloaiga o uo ma paaga i le tatou mafutaga. Faafetai foi mo le avanoa. Ia, e talitonu e o le mataupu e fai sina tele o le mataupu o le tusi a le Failauga o Mataio, ia a faapea o na e i na lau Tusi Paia, ia manaia lou faitau foi a o le a matou faapuupuu atua, ioe, ia luga ua ma o le tala malamalama, tala malamalama e, ioe, o le mataupu lea e o na e talanoa mai i taupou e toasefulu. Ou te ese le faafetai i lou agaga i le ia Iesu Keriso ma aua o tele lava ia o faataoto faapea a le Alii Faaola e tele ina question ai e le ausoo. O le agaga faafetai i le tatou Alii Faaola ona e pei ni mea e faalilolilo foi le faiga o ana saunoaga, a o le lapina o saunoaga ma fetalaiga Iesu Keriso i ana faataoto e toe tau toe faamatala i ona soo. O le faamatalaga la lena i ona soo lea ua malamalama ai foi ma fesoasoani ai i le vaivai foi o tatou i lenei vaitau, i lau silasila foi ma lau faafofoga ma lau faitau i tala lea i taupou e toasefulu, tusa o lea e talanoa Iesu Keriso i tatou kerisiano. Tusa o le o taupou e 10, e le o talanoa ia, o lo o fetalai Iesu Keriso i tatou lalolagi, e talanoa sao ia tatou. Amen. Ae mafaufau lelei ma e faitau i le mataupu lea, tusa e tutusa uma lava ia keni e taupou e toasefulu, e tofu latou ma Lamepa. Atonu foi na fai ni latou toniga faatasi, atonu na o faatasi, loto faatasi. Ae i ai le mea la e eseese ai. O le eseese o taupou e toasefulu, o suauu la e eseese ai. Amen. O le fesili foi la ia oe le uo ma paaga i le o a mai lau suauu i lenei taimi? Ese le manaia o le ae faamatala ae tago le faitau loloto i le mataupu lea. Tusa o lea e talanoa sao lava i le uga o mea. I le olaga lea e ola ai oe le kerisiano i le taimi lenei. Leaga e i ai kerisiano poto e i ai kerisiano valea, tulou le gagana. I le soifuaga lenei. e ese le manaia e tusa o le tala lea i lau lava faaliliuga, o lea e talanoa sao lava i le iuga o le a? O le ola ma le oti. Amen. Ioe, e tusa o le taunuuga lena o mea ia, a faitau lelei lava faafetai foi i ai, aua a faitau i ai i taupou e popoto ia e toalima, ma o taupou e valea, o lea e fai mai lava, o lea e o e faatalitali le a, le afio mai o le toa faiava. Talanoa la i taupou ia valea e toalima, foliga mai o ituaiga kerisiano foi le kerisiano faafoliga. Kerisiano foi le la e kerisiano la e suesue viiga ma suesue tofiga. Ioe, tusa e le o la ua tau o le kerisiano, ae le o lava tele le la mafutaga ma le Alii, o la e faaaoga lona atamai faalelalolagi nei. Le uiga lena o lau tala i le afiafi nei, tusa pau lava le mea lena e eseese ai, o le suauu. Le uiga lena o lau tala po o a mai lau suauu i lenei taimi, o a mai lau mafutaga oe le kerisiano lea e faafogafoga mai, e aoga foi i nisi e le i taliaina le faataga o Iesu Keriso, i lau mafutaga ma le Agaga Paia, po o a mai lau mafutaga ma le Alii, tulaga o le soifuaga lea tatou te ola ai ma le iuga o mea uma, aua o le manaia foi ia o le mataupu lea, ta te tapenapena ai foi lou tagata, aua ta te le iloa foi le taimi e oo mai ai le oo mai ai le faatoa faiava, a o la e ta te le o tapena. E manaia foi la le oo mai o le taimi o le Alii, a o la e lava lau suauu. I le oo mai o le taimi o le Alii, ae le o lava le suauu, pei o le mea lena lea e tupu i taimi ia, ua oo i le taimi e, ua oo i le taimi e afio mai ai le faatoa faiava, ia a o la e toe tatope ma toe aisi, toe aisi i taupou ia na mataala ma taupou o la e lava le mafutaga ma le Alii. Tusa o le amatamataga lena ia o lau faasoa i lenei afiafi Pastor ma le tatou board, na le faaata atu faapena foi ae aua te lagona lea e faasologa, tusa na le o le uiga lena aua a faitau i le mataupu lea, lea e faatusa tonu lava taupou 10 i le Malo o le Atua. Ae vaai i le amataga fai mai, ona po e tusa ai le Malo o le lagi ma taupou e 10, o e na ave a latou moli, ma latou atu faafetai ae faatoa faiava. Tusa o le Malo o le lagi lea, lea e talatalanoa tusa o lea e faatusa ai ia taupou e 10 aga o le tiute lea a tatou o ambasa o le Malo, o tali foi mafine o le Atua ma o talatalanoa i mea o le Malo. Tusa o le tiute lea e tau logologo foi i tatou i nisi o tatou ua iloa le faaolataga ma tau faavaivai i lenei taimi, ia lelei le mafutaga ma le Alii. Aua a lelei le mafutaga ma le Alii, e le popole i aso i aso e taugalemu ai ma aso e le taugalemu ai. Ia o tulaga o le faamanatu mai foi o nai taupou ia e 10, o le isi au vaega lea e faigoaina o taupou valea, o taupou e le i mataala, e le i mataala po o le a le taimi e, aua tusa e ituaiga mafutaga foi lea ua alu alu lava ua tau fiu, ua fiu e faatalitali, faatalitali le mea lea e oo mai i le taimi lenei, ua i ai isi kerisiano ua faavaivai. Ae taua la le tatou faasoa i lenei afiafi i le tala lea i taupou e 10, ia e faamanatu mai tatou e, aua e le iloa e se isi le taimi e afio mai ai le, e oo lava ia Iesu Keriso na te le iloaina, na o le Atua na te iloaina le taimi e afio mai ai le faatoa faiava. Ae manaia le oo mai o le taimi a le Atua, ia a o le a tatou e aua pei tatou o taupou valea ia toalima. E oo mai a o la e ua tau sue solo, aua o le iuga e sau ai i lalo i le faaiuga o fetalaiga Iesu Keriso, ma Iesu Keriso la, na te le iloaina latou. Pei lava o le soifuaga lea tatou te ola i le taimi lenei, o le isi kerisiano ua leva ona kerisiano ae faalogo i le gagana la e gagana ai, e gata lava le kerisiano i totonu o le mea la e feiloai mai isi kerisiano. Na o le alu ese lava ma le faapatotoga kerisiano, amata atu lava ona papalavale atu i tua o le, a o faamaualuga ma tulaga faapena i le soifuaga e le tusa ai ma le finagalo o le Atua. Ae manaia la ia o le vaega taupou ia toalima, lea e popoto, la e fulua e fita faigata o le soifuaga lea e i ai, a o la e lava onosai lava, la e lava faapalepale ma lava tapena ma lelei le mafutaga ma le Alii, la e lava le suauu, la e lava le suauu. Pei o le uiga lena o lau fesili a o e faafogafoga foi mai uo ma paaga, o a mai lau suauu i lenei taimi, O a mai lau mafutaga ma le alii i lenei taimi, a. Ia aua ne i pei tatou o isi avaga ia toa lima, ae pei tatou o tau potopoto ia lea e tapenapena e oo mai lava le taimi o le alii, ae o la e lava tapena le suauu. A. Ia pei o se ia amatamataga la atu lena le faaataga atu o le tatou mataupu i lenei afiafi, atonu o lea e tele foi le ato a tina nei i lenei afiafi aua le tatou mataupu, ae faafetai foi i le tatou taitai, tai taitai foi ia Sua i lana tofa saili foi ua aumai lava mataupu e a foi e faalototeleina ai tatou ma tatou tapenapenaga i taimi faapenei, leaga ua o lau lava matau i lenei taimi ua oo mai taimi faigata ma oo mai taimi o le alii. A, lea ua tatou vaavaai i mea o tupu i faamai ma tulaga i mea i lenei soifuaga o vatau atunuu ma a, amuia tatou o lea lava e fifilemu lava le tatou atunuu ma tulaga i le soifuaga, a, ae aua ne i tatou tatou seetia i le taimi o le seetia i le malu o le taetaeao i ituaiga soifuaga filemu lea tatou te i ai. Ioe, leaga e faigofie ai lava e le isi kerisiano na see atu lava ma alu atu ia ma a, ae afio mai loa Iesu a ua alu ese i tua ma le a. Ae taua leaga o lenei polokalame i lau faafofoga ma lau silasila i ia aua ne i tatou faivavai, a o faataoto isi te le talanoa mai tau 30, e talanoa sao ia tatou kerisiano. E le o talanoa i tagata ia i tua o le lalolagi, a o lea e talanoa sao ia tatou i le taimi lenei ia tatou mataala ia aua ne i pei tatou o le isi toalima lea, a ia pei tatou o le toalima lea e afio mai le faapaafaiava a la e lava lelei latou suauu ma tatou. Ia pei o se amataga lena ia o le tatou faasoa i lenei afiafi i lau susuga faafeagaiga foi ma afine nei i le tatou panel, ia, aua le tatalaga atu o le tatou mataupu, a o la e faafogafoga mai uo ma paaga o le tatou, ia faatasi mai le Agaga Paia. Faamagaina tatou i lenei afiafi, ia na i ai ni agaga i aiga ma ni agaga faamalosia, a o ni agaga foi tau faavaivai, ia avea lenei polokalame i lenei afiafi e toe faamalosia ai ma e toe manatua, e le iloa lava le isi 5 minute i luma, e le iloa foi po o le a le taimi e finagalo ai le Atua, ia, a o la ua tatou tapena ma tatou tumau i le faaolataga. Ia, o se talanoa atu lea i lenei afiafi i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Amen. Viia le Alii. Aleluia. Faafetai mo le faasoa. Ia, ou te iloa lea ua solo mai le matua ia Sene pe i ai se mea e foi tapena mai ai e molimoli mai e aoga mo tatou uma, e gata i lea o e o lo o matamata mai, faamolemole. Amene. Le vaavaai atu i tau popoto nei, sa le i ai se mea na galo. Sa ave suauu i a latou faga, ave foi moli. Ae i tau pouvā lea, sa ave moli, ae na galo suauu. Leai se mea ese ai ma tatou i nei vaitau a o tatou tamomoe. Ae i ai lava mea e galo. O le laki la ona e mafai ona tatou toe vili mai tatou fanau ai le fale e o atu ma avatu. Ae o lo o talanoa le Tusi Paia i le tatou sauniuni mo le malaga tuusao. O le malaga e le toe foi mai. Ae a oo ina tapuni le faitotoa, pei o le tausamaaga sa faatuina na oti uma ai ulumatua o Aikupito. Na tuuina atu e le Alii iā Mose ma Arona i le nuu o Aikupito, ia fai atu le faapotopotoga uma o Isaraelu, o le aso 10 o le masina, o masina taitasi, le aiga ma le tama'i mamoe e fitu aso e aai ai a Reto Fefeti sa faatonu mai mea uma e fai ma agai ai. Esoto 12 fuaiupu e 12, Auā o le pō nanei, ou te ui ane ai i le nuu o Aikupito, o a'u lava o le Alii, e fai foi le toto ma faailoga iā te outou. I le fale tou te ai ai, ou te vaai atu foi i le toto, ona ou sosopo ai lea iā te outou, e lē oo foi iā te outou se mala e fano ai. Pe a sosopo, pe a ou taia le nuu Aikupito, fai mai e a, e sosopo, e sopoia, e pasia lou fale, e faalafi oe ma lou aiga e le Atua. E oo a foi i faamai o fealuai, fai mai e a, e le oo se mala i lou faleie. O lo o talanoa mai ai le Salamo 91, fuaiupu muamua e oo i le 16 e faapea, O le nofo i le mea lilo, o i ai le Silisili Ese, E mau o ia le paolo, o le ona le malosi uma lava. Ou te faapea atu i le Alii, o lo'u malu o ia, ma lo'u olo, o lo'u Atua, ou te faatuatua ia te ia. Auā o ia na te laveina oe i le mailei a le faimanu ma le faamai e oti ai. E ufiufi ifo ia te oe i ona apaau, e te sulufai foi i lalo o ona apaau, e faia lona faamaoni ma ou talipupuni, ma mea e puipuiina ai oe. E te lē mata'u i le mea mata'utia i le pō, ma le ū fanafana e lele i le ao. Amen. O le faamai e fealuai le pogisā, ma le mana, ma le mala e fano ai i le aotea. E paʻuʻū se toʻaafe i ou tafatafa, ma le manō i lou itu taumatau, ae lē taitai ane ia te oe. Ia, pau lea o se faamalosi lenei itula. Amen. Amene. Hallelujah. Amen. Faafetai i le Atua, faafetai mo le tapena, faafetai mo le saili, le susuga Fatua Marisa, pe sana ia faaopoopo. O tatou o le faaopoopo ai totonu o le e oo foi mai i i, o koe o ua uma foi le, o i foi le isi mea o tuu atu e le Agaga o le Atua ia, Amen. ia Sia, Futi ma le Atua. Ia, faafetai lava mo lou avanoa. Manaia le fuaiupu le 2 faasolo mai ai i lalo i le 3, na e fai mai lona faitauina faapea, ua popoto le toalima o i latou, ae valea le toalima. O e valea, ua ave a latou lamepa, ae le i avea ma ni suauu. Amen. Ho'u tilotilo ai i le fasi faitau lea. O le mataupu lea sa faasoa ai foi le matou faletua taitai o le matou mafutaga tatalo mo Isaraelu. Sa ou pueina mai ai la le mea taua lea i taupou ia e 10, o le toalima o taupou le sa o ma latou lamepa ma le latou mautinoa that they were going, they were going for their journey, o la e o le lako savaliga. Ae i la, o le o ai foi ma le auvaega ia toalima, e le i mafaufauina e latou. So sa o e le i tapena, e le i lava tapena. Sa nonofo faatasi latou i e faatalitali le faatoa faiava, le afio mai o le faatoa faiava. From all this time le na faatali ai, they were just waiting, e le i ai se mafaufau faapea e koe siaki po o lava le suauu, because o le fai mai ai i le mataupu, e le iloa e tatou le taimi e afio mai ai le alii a. So te sa faatalitali latou ma le le sauni, leai se tapenapena, leai se mataala e a foi ina ia siaki po o lava le suauu ia aua ne i faaletonu se mea pe a oo le taimi e afio mai ai le alii a. Hallelujah. I tuu mai la ia te au a ia i pe au kanga e apalai le fasi faitau lea ia te au. E le tatau ia te au ona avea au o se tinā e matamoe, ona avea au o se tinā e faavaivaigofie, ona avea au o se tinā e le tapenapena i taimi uma, because o le a le aoga ou te auauna ai ma ou alu ai le lotu from all this time na ou auauna ai ma ou tautau le lelei o Iesu, ae afio mai Iesu e le o lava ia lau suauu. So too too bad, too late. E sau le mai ai le fasi upu lea na fai mai ai le fetalaiga a Iesu, I'm sorry, I don't know you. So ia te au la ia, e le, I to be honest, o ke le fia mana'o o ke ka o ke a foi le mea. auauna, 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 ae oo i le taimi e afio mai ai Iesu, ae sau Iesu fai mai, oh sorry Lisa, manaia o lau auaunaga but sorry I don't know you. Ia, ia te au la ia, i se fautuaga ia i tatou tagata kerisiano, tagata auauna, tagata o le Alii, se tamā, se tinā, se talavou, ia tatou mataala, be alert, ia tatou iloa ma le mautinoa o lo o tatou savavali i le tatou savaliga faatasi ma Iesu. Faafetai mo lou avanoa. Aleluia. Ia faasoa, faafetai mo tapena. A sa ou faaopoopo i ai, ke loa lea la faasolo faalatu faalua le ka faasolo. A o sina o koe kama'i. Sa o lea ke amata mai ai mai le faasoa la vaega ia mai foi mea na talanoa ai susuga ia Futi i mea o taupou valea ma a o ke kaoa e faamamafa ma koe faamanatu. Mua e ina ua text atu ia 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 Futi ia au le i kusi a Monday o Wednesday. A text atu ai, o pango lea mai, o vai atu, o le kala masani, pe o le fia kaua. A, o gofo lea lea, a o lugu fai luga lau lau lau. A fai atu le Atua, o kau koe mai le kusi o kau fai fai. Le Atua, o le a se isi mea, o kala uma ia ua iloa uma e tagata. Ua leai ma se isi o koe fia, e, ua kalakala uma e tagata le kusi lea. O le a se isi mea e mafai ona matou toe avatua, ae tusa le mea na e toe faamanatu. Leaga e manaomia le toe faamanatu, leaga e i ai le taimi e umi ai ona e faalogo ai ma e, o i ai la le taimi e galo ai ia oe. Ae tuga e fai muamua le tusi na ou faitau ai, leaga ua vaai atu lava i le fuga lea i le amataga fai mai, o ia ona po. Amen. Fai mai, at that time, the kingdom of heaven will be like this. O le mea lenei muamua toe faamanatu mai lea lea mai le tala lea. E le aumaia le tala foi le fuafua, o le aumai e faamanatu mai ia tatou, o le taimi o le Alii. E pei o taupou ia. Hallelujah. E le o mamafa ia tatou aga, aga e le i oo le taimi o le Alii. Ae fai mai, o le taimi ia o le Alii, e pei ai tagata, pei ai ia tatou o le mea lea ua tupu, lea e tupu i taupou ia. Amen. Taupou ia ua masani ai tatou lima le valea, lima le poto. A, a. Tusa, o, o, o le, e i ai, e o, isi, e o, na, na o uma o mumu moli. Amen. E pei o le sao ai le saunoaga a le susuga i le feau. O lea e talanoa mai ia tatou ia e faatalitali. Faafeagai loa tatou ia tatou faatalitali lea e talanoa mai. A lea e ola uma moli. A lea na o uma i o e faatalitali le faatoa fai ava. Amen. Ina o tagata uma la e ua fogale, o lea e talanoa mai i tagata ua talia Iesu, e talanoa mai tagata la i totonu o falesa. Amen. Ua talia Iesu. Ae fai mai e tutusa uma i mea uma, pau lava le mea eseese ai, toa iloa le eseesega ina ua afio mai le faatoa fai ava, toa iloa ai le eseesega ua pepe moli e isi, a la e ola moli e isi. O le a la le mea e fai atu ai? So se tagata faatalitali, leaga e i ai le mau foi lele e tele lava na feoso ai tatou, mai o e faatali mo le Alii e faafouina lo latou malosi e pei o le aeto. Ae le mafai ona faafouina lou malosi e pei o le aeto pe a e le saili pei o le aeto. Amen. Hallelujah. Manaia ia o le, o le aluga o le memorizing o le, o le, o le mau lea. Ae e tau e talatala, e ala ona pei o le aeto, ona e te saili e pei o le aeto, e te le faatalitali na e nofonofo. Leaga o le tele lena o tagata ua nofonofo e faatalitali. Amen. A tau loa le faatalitali, na o le nofonofo lava e faatalitali pei o la e faatalitali pasi. Na le faataliga o le pasi, sau loa le pasi oso i luga. A o le faatalitaliga o le tagata e faatalitali i le Alii, e le gata ina mumu le moli, a o la e i ai le mea e refill ai le suauu. Amen. E i ai le mea e toe faatumu ai. Ua e le talanoa mai o ka tusi i lalo ia ia le ia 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 le aka o kaupou kaupou valea. Ua le aka o kaupou valea. O le isi mea o tusi mo o aka o aka foi ua fiu, fiu e fakatalitali. Amen. Aka o so ua fia tausaga o vivii, fia tausaga o o sau le lotu, fia ua e le e le e le umi e le umi na ola se lamepa se kaka e toaga le lotu e le fai tau Tusi Paia. Hallelujah. E le umi. E oo i le taimi e afio mai Iesu ua make foi, ua fiu. Ma se, ua ka le lava foi e le alu i le lotu. Amen. Io ke ala kua o pese ala, ke ala kua ao le au whaili ala, o le lauga ala, O le salamo ala. Ua amata ona e taukalatala ua e faifai le mea ona o le a? Ua amata ona make le suauu. Ae ke iloa e le suauu, o i, e ke, pe ke, pe ke lotu po o oe le faifeau, po o au le faifeau, po o ai lava, po o le aposetolo, po o ai le faamanuia, e le mafai ona refill le suauu pe a e le faitau le upu a le Atua. O i. Pe a leai se lua mafutaga ma le Agaga o le Atua. O mea na e mafai ona umi ai, ona last ai, ma i ai le fanu suauu lea e last ai lou ola faaleagaga ma e oo i le taimi lea toe afio mai le faatoa faiava ua e tapena. O isi, o faaigoa le isi mea lea o le kaupouva lea, o tagata e faalagolago i tagata. Amen. Yes. Faalagolago i tagata, le kerisiano uiga le seiloga e sau i le Aso Sa, toa sau ma le Tusi Paia, sau faalagolago i le faiaoga Aso Sa, faalagolago i le faifeau e avatua se mea e ola ai mo le vaiaso. Hallelujah. Ae kilo ma so se kamata alo lava, e se taimi o kolegiga le au. E se taimi o lana ia, lana ia alu ia e sue lana fili. Amen. Kilo e lua e lua i ngā eseesega o kama, ka alo. Ka whai anga le sau a le taimi o kolegiga, pe lua aso kolegi, uma loa ngā alu loa nga ia ia e le koe, e le kore se ngā sau i ka alo. Ese mai la ma le kama foi lele e sau kolegiga aso lua ala e fai lana ia, lana ia, lana roster ma lana schedule lana kolegiga. E oo atu la i le taimi e perform ai, e alu alu lava savalivali le kama lea na lua aso kolegi. A la e momoe lava le kama lea e a foi, le tele lona extra time e kolegi. O le uiga la o le mea lea, aua te faalagolago i le tagata. Aua. Pe masau le lauga a lau faifeau, po o le a lava le ituaiga auauga lea Atua e te i ai, e magaomia e tatou le upu a le Atua. Aua foi ta te faalagolago ki TV, au faalagolago ta te faalogologo i polokalame. E lelei le omai e faalogologo i polokalame, ae ia e toe alu atu ma e toe saili. Leaga o le tele foi o mea e te, ae e le sailia, e te alu alu lava foi e se ai. A ua tele talaiga ma, ma, ma faaliliuga eseese o le Tusi Paia, ua sese ai foi isi, ua valea ai foi isi kaupou. A o le manaia, o lou sau e toe tago siaki lelei o oe i le fale mea ia na lauga ai ma mea na talanoa ai le tou faifeau ma le mea lea na talanoa mai le polokalame a CKA fai mai, se o toe vaai atu la pe sao le faaliliuga a lau vaega. Le fetaui le mea lea. A. O le taua la na o mea o le kaupou, pe na mea o le kaupou poto ia. E le na o le nonofo faalikali. Ae a? Na i ai mea na fai ina ia maopoopo ai le suauu lea. Tumu ai le fanu suauu lea ia, ia sau i matai. O mea e vaai e, na o faatasi, ola faatasi moli, mo kautū momoe faatasi, momoe faatasi, na momoe foi le au popoto ia. Amen. A o le mea ia o le moe o le tagata a la e lava tapena. Amen. A o le mea la lea o le moe o le tagata leaga le e le e le atoa se itula e tatalo ai. A o le manaia ia o le taua o le, o le tusi lea. Aua o le tala ia i kaupou ma mea uma o tatou malamalama ai, o mai fea, o i fea, momoe, sau ia, ia le faatoa faiava, feke'i ifo, ka momoe ai isi e le isi. O le taimi o le Atua. Manaia le tala a Sege lea na fai. Lelei le taimi nei a galo se mea, e mafai ona e vili atu lou fale o aumai loma gisi. A o le taimi lea lea fai mai ai o ona po ia e faatusa ai le Malo o le Atua e pei o kaupou, pei o kaupou ia toasefulu. Lona uiga e leai se isi taimi i tua atu e toe valaau ai se isi e sau ma se mea. O le taimi, o le taimi mulimuli lea. Lona uiga e leai se isi toe faamoemoe ma e faalagolago i se isi faapea, uma lava text atu ia lale mai lana E leai ni tatou fesootaiga faapena i le taimi o le Alii. A sau loa le Alii, na o le tatou tua i luga ma tatou o e faafeiloai le Alii. Aua e le isi mea ou te tatau ona faaigoa i mea o taupou vale, paiei. Tau fai faapalapala foi. Sa fai kau tatou ai se o ka vaivai ai galuega. Alu ia oe, alu ia oe le lotu. Ka fono talo. Ka fono talo se kau ifo oe fai o ka vaivai ia. Paie, faapalapala. Mea ngā e whaingoa ai mea o kaupou, le ke whaingoa ai mo kaupou valea. E whaakalikali, e whingofie, whaalagolago i tangata, whaalagolago i lau whaiaoga sa, whaalagolago i lou toalua. A manaia ia. E oo la i le taimi o le alii, o la e mau tapena lou toalua o la e faitau Tusi Paia, pe mau tapena le tina o le aiga o la e faitau Tusi Paia. Ae oso atu taua ua leai se mea. Aua o le taimi lea o le alii, e te le faalagolago i lou toalua, e le mafai ona toe fai atu lou toalua. E te fai atu foi i lou toalua ma le toalua, alu e sau suauu. Ua oo i le taimi o le alii e tau faaaoga ai le mafaufau lelei. Taua ia o le poto. Amene. Lona uiga o lau tala ua tatou talatalanoa i taupou ia, e toe faalautele ai foi le talatalanoa mai se vaega lea. Manaia ia. O le o le isi mea na ou toe vaavaai ai, i le taimi, le a maua tuu ai le tulua o po ma ao. O le mea na, sole, o fai ai lau fesili po o le a maua tuu ai faapena le taimi. A o le poto ia o le Atua, a. Uga e tatou, e iloa lelei tatou e le Atua. Amen. Malamalama, a faapea o tatou na fai i lima o le Atua o le palapala, e iloa lelei e le Atua le palapala lea ma le palapala lea ma le palapala lea. E iloa lelei e le Atua lona ia vaivaiga. E iloa foi e le Atua mafaufau o tagata. E iloa lelei e le Atua. Aua ana iloa e le Atua, ana iloa lelei e le Atua, ana mai le taimi sao e sau ai le atalii o le tagata, e leai ma nisi e omai i totonu o le mea lea e fai. E leai ma se isi e tau apaapa i le Tusi Paia. Aisea? O, e fai ua alo uma tau mai le taimi na latalata le taimi foi tatou tagata na toe ai itula a e oso mai loa i totonu. Amen. A taimi nei, taimi nei, poto i le Atua fai mai, o tulua po ma ao. Na e faaiu ai le tusi. Mai ia tatou mataala matalo e le iloa le aso ma le ituaso. E te le iloa le aso, ou te le iloa le aso. Ma e oo lava i le tama lea e sau e le iloa foi e ia le aso. Yeah, yes. Na o lona tama e iloa. Amene. Hallelujah. O le secret la lena, o la e iloa e le Atua, o le tagata lea ola tatou. Amen. E e fai togafiti ke. Ma iloa, ia tatou mataala matalo. O le mataala la lea e talanoa i, e le o le moe. Amene. A, ae e e i ai le isi tagata la e pupula mai lava sau lava le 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 a foi, sau pe feka pelo pelo alu ia. Tiai le faatalitaliga lea e faatalitali ai tatou. Amene. A, a o le manaia ia o le o tatou toe vaavaai i ai i le tusi, o mataamilo faapea e tau talatala atu nai mea faapea, ina ia aua ai ne i boring ia oe le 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 parables lea. Aua ne i boring ia oe lau vaai faapea, oh, o tama ia toalima, le fa lea toalima le poto. O suauu lava lea e a ma. A ua matou toe taumafai ina ia tatalo i le Agaga o le Atua e aumai nisi mea e matou te talatalanoa atu ai i lenei po, ina ia toe faamatala loto ia tatou uma, e le na o outou, e oo foi i matou panel. O se, o se luitau tele mo matou faatalitaliga. Matou faatalitali ma faatalitali. A o e faatalitali ma ou faatalitali, aua te aveesea le tama lea. Aua te aveesea. Aua te faamamaoa Agaga Paia. Aua. Aua ana e, ae faamasani ai. E oo ai i taimi o le Alii, o lea e te masani ai. E pei o sa o e toe faaopoopo ai toe tuu atu le susuga i le faifeau ia Sia e toe tau talatala mai nisi mea ua avatu e le Agaga o le Atua e faaopoopo pea ma talatala ai isi feau mo tatou ina ia uma atu nei polokalame, ua tele se mea e fesoasoani mo tatou, ia ma aoga ai foi moli ma paoa ia, ia mo tatou i nei taimi o le po. Faafetai. Sapatu, sapatu, ia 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 le Alii. Isa mai pe a mai pe fanga le faatalitali mo le Alii ko vai foi foi o le tatou polokalame le. O e faatali Amene. mo le Aleluia. Alii, e faafofoga i latou, e faaloaloa pau pe oa e toe taufetuli e le vaivai e savavali saogalemu e laveai e lavea mai le Alii. Ana ko usu mai le whaupunga. Amen. O e faatali mo le Alii, e faafouina i latou, e faaloaloa apaau pe oa e toe taufetulia le vaivai, e savavali saogalemu, e la Amen, amen. Haleluia. Ia, ae foi le ae upu o le pese, a, o le faatalitali mo le Alii, a. Faapena uma le tatou polokalame lea ua tatou i ai alii pastor, faafetai le faasoa, a. Ua ua toe ua toe manatua le taimi o le taimi o le Pentekoso. A, taimi lea na fia selau tagata faatalitali i le Agaga Paia, a. E foliga mai o le pei o le ata lena o le o le o le tala lea ua tatou talanoa ai, a. I e faatalitali mo le Alii, a. E uma ifo na toe toe itiiti lava ia lea na, a, afio mai le Agaga Paia a ua toatele ua faavaivai, a. E foi la le mea lea ua tatou faasoa ai foi i lenei afiafi, a, e taua tele, e taua tele le, le, ia le, lenei tala e sao ai pe, pe tatou te vaai atu i le tala, o le tala e tele na fai soo, a, talanoa soo, fai soo i totonu o aoga sa, a, ae pei e faafetai i le Agaga Paia i le, i le fesoasoani mai foi e fou lava mea o le Afioga Paia a le Atua i aso uma, a. E, ae e fetaui lelei lava ma le tatou vision, a, o le alofa, a, o le alofa, o le malamalama ma le olaga, a, o le olaga suia, e, ae e tau e agai uma nei mea uma i le, i le Alii Faaola, a. Ua talitonu lava le ese le taua faafetai foi i le tatou Alii Faaola Iesu Keriso foi i le tele o ana faataoto ma ana fetalaiga ia i taimi na fesagai ai ma ona soo a, ae le i maliu, e apalai tonu lava e aoga mo tatou i taimi nei. A, pei la le uiga o le o le o le o le faaopoopo foi pei ona saunoa foi lau susuga i le faafeagaiga foi ma tuafafine nei foi i le i le tala lea. Taua ia o le tatou mataala. A, ona o le soifuaga tonu lena lea e tupu i le taimi nei. A, tatou te ua avea tatou ma nai ana muamua e fai mulimuli. Ae omai le auvaega mulimuli lea le a le tele na tatou talanoa i nai tagata le kerisiano ma a ma nai lotu e le o i ai le faalapotopotoga a atonu ai foi o le le mataisau lea o le Atua ua faatuatuai mai ai le Atua i lona taimi o nai tagata nei a i te i la ua oo mai le taimi o le Atua ae matua ae salamo faafuasei a tagata nei le pei o le salamo a le pagota a na ave ai loa lea o le auvaega lena a lea ua faavaivai tatou ua fia tausaga o tatou a o tatou folau mai ma tatou totonu o le faaolataga ma tatou vivii ma aleluia ae oo mai le taimi o le Atua ae ae salamo faafuasei a le aualii ia ua iloa le faaolataga ma tumau ae o te tatou nei ua leva a. Pei o le taua la lena o le o le parable lea o o lea e talanoa i le i le i le a foi le afiafi nei i taupou ia e toasefulu. O la ka foi recipe la mo faatusa ai i taupou e toasefulu ae le ka ae le faatusa i manaia e toasefulu. A io kasi ngā mea ese le ese foi le le mataisau o le Atua foi ma lana ma ana polokalame ma lana foi fuafuaga e e ala i ana saunoaga ma a ona e talitonu lava le agaga e ese le pei e aua o le o le upuaga e tele na fai e tatou tatou aganuu ma tulaga i i tatou i o i maka ma o latou o pae ma a pei o i e pei o i le mafolafola ai tele o mea ma e faigofie foi na a ae o le o le ia te au latou ia o le o le o vaitau o tatou i ai ia ia tatou mataala tatou kerisiano aoga o faataoto i le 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 fekala Iesu Keriso o tatou tonu lava lea e le aumai sao ai le mea lea a lea lava tatou te pei pei ona saunoa foi ia susuga faafeagaiga tusa o le na o faatasi ia toasefulu uma lava ia a moe faatasi a lea foi na o ma latou lamepa a pei o le eseesega na o suauu a e pei la o le tulaga na i i i a le faafogafoga foi o uo ma paaga foi i le tatou mafutaga foi o lea ua tau faavaivai i totonu o le faaolataga Iesu Keriso a ae tatou faamalosi a faapea foi o na e te i totonu o le faaolataga ae sese le motive e te a na e te fai ai le galuega a le Atua ma na foi e te e ese auala na e na e te na e fai lou poto a na e fai lou poto ae aua le faamoemoe e atamai mai le Atua e fai le galuega ana foi lea o ka o kerisiano o la e la e la e galue faafoliga a koe ngā ka le pei foliga mai e o o o ka o o kaupou tonu lava lea a le tau faatusa i ai tagata ia i totonu lava o le faaolataga ae ese latou mea ia e fai i totonu o faaolataga a o pei o foliga mai o la e mingo faatasi lava ma ia kerisiano, a. Ia ae a le isi kerisiano o la e faamaoni le Alii, a. Ae a foi le isi kerisiano o totonu lava i le mea i lau kerisiano faamaoni ai, a. E oo foi la e pei foliga mai o isi ituaiga kerisiano foi lea aua a tau loa le kerisiano lavea uma lava ma tatou. Lavea uma lava ma auauna a le Atua ma, a. Ituaiga kerisiano foi lea leva kerisiano a o la e ogaoga lava, la e ulaula, a. La e tulei, tulei maluaga ma, a, ituaiga kerisiano, aua na i ai lava kerisiano faapena, a, e fakatalafua na i ai lava kerisiano faapena o le, ituaiga kerisiano la na e tusa lea la e faatusatusao ai, a, e, o tama valea la na, a, aua o le faafaigofie o le agaga, o le gagana latou ia na lea e tau malie i le faataoto lea o taupo toalima poto, a, ma taupo toalima valea, a, o la ia te au la ia e faigofie o le gagana, a, mea na totonu lava mo kerisiano valea, a, le tusa la e malamalama le faaolataga o, a, ae faalogo i le talanoa le pa faamaualuga, a. Leaga foi lea o le gagana au leva ona kerisiano ai, a o la e oo mai i le taimi lenei o le gagana lava foi lea o le gagana faavaivai, a, e talanoa mai lava o ia, o ia, a. Leaga foi lea e ese manaia o le vivii ma paki ma osooso i le viiga o le Atua, ae uma mai lotu latou muimui le isi kerisiano i fafo, a. Tusa o lea e mingo faatasi lava ituaiga kerisiano lelei ma, a, ioe, ia ma ituaiga kerisiano foi lea, ioe, na iloa loa sina mea lea iloa loa le isi, a, ituaiga mea foi lea e maua ula futifuti, a, ituaiga, e i ai ituaiga kerisiano faapena na e, a, ta te mingo faatasi ai isi taimi, a. E manaia ia o le talanoa toeitiiti, toeitiiti tauloto mai lava le kenese tau faaaliga, a, ae iloa lava le gagana i le taimi e tautala ai ma mea la e fai e, o mea ta te iloaina lava e te vaai atu lava e le tusa ai ma le finagalo o le Atua, a. Ituaiga kerisiano la na faapea o lea e te faafogafoga mai e i ai i totonu o le ituaiga alii ona, a, lea e faatusa sao ai i o outou mea tonu lava na mo o faatusaina e pei o taupo toalima ia e valea, a. Tusa o kerisiano o la ua leva ona faaolataga a o la e sese lava mea e fai, a. Ia e mautinoa la, a oo mai le taimi o le Atua, ana lea e talanoa foi ia le ia le fetalaiga Iesu Keriso, a. Fai mai a, e le, fai mai Iesu Keriso, e le iloa, na te le iloaina outou, a. Aga o le, o le, o le, o le parakalafa mulimuli lava o le, o le mataupu lea alii pastor, a, o le final judgment, a. O lea e sau ai lava ma le iuga i o le mea lea, a. Ae faafofoga le ma faitau le mea lea, na i ai ai i ina ma le iuga, a. O le iuga o tama popoto ia, a, fai mai a, ia, e o lea o le faavavau, a. A o le tama la ia lea na o e leai ni suauu e fai ma spare aua le taimi faatalitali ai faatoa fai ava. Ia lea tatou te iloa le iuga ia. A, o le o atu lava le mea o lo o taufai taliauea ai ma lilivau hifo, a. Tusa o le, o le manaia o le, o le mataupu lea ua aumai e le taitai ma talanoa ai, a, e faamanatu e tatou, e lua lava iuga o le tagata. Ioe, o le oti ma le ola, a, o le valea ma le poto, a, o le ola e faavavau ma le a, ma se oti, a. Tusa la le taua la le faafogafoga mai foi ua ou paaga ma matou foi, e le faapea foi matou e atu atoatoa matou, a, leaga o lea lava tatou te i luga o le vaa lea e, a, ioe, ae pau le mea o le tatou mataala, ae aoga foi le Tusi Paia lea ua aumai foi i lenei afiafi, a, ioe, e lui ai foi ia o matou ola faaauauna lea e i ai, a, aua ne i o matou faatamala, a, aua foi ne i e faatamala i le taimi lenei, o le taimi lenei e pei ona fai atu foi le tuafafine Melissa, a, you be alert at all time, a, ia e mataala i so o se taimi, a, aga lea ua tatou oo lava i taimi ua tatou talitonu lava, a ua lata mai lava le taimi o le Atua, a, pei ona saunoa foi si ou faafeagaiga, pau lea o le mea e le iloa e oo i le Alii Faaola, na te le iloaina le taimi. A, mea foi la na e tatou mataala ai, na o le Atua na te iloa le taimi. A finagalo le Atua o nanei, o le mea la na e le pule ai se isi. A, a o le taua la o lenei afiafi i tatou faasoa ma faamanatu ia te oe, a, vaai lava lou kerisiano na po o, ioe, po o lava lau suauu. A, o lava lau suauu, ioe. E le aafia fua matagi i se faamatalaga i se kerisiano o la e lava suauu. A, o le uiga o lau tala suauu, po o a mai lau mafutaga ma le Alii. Ioe. Aua na hele se kerisiano, ka kerisiano lava i le taimi ua ulu ai i totonu o le falesa ua feiloai ma lana malaga faifeau. A, leaga le u mai ai i tua, ia, u mai ai i tua le, na e te iloa lau mea na e fai. A, a o le taua la o le polokalame i lenei afiafi, a, ia, e le ula lava se isi e faataga Iesu Keriso. A, Ma e tatou te le magafatia foi le afe faavavau lea i sau Tusi Paia. Aua e pei e faatatalāfoga i isi tagata fai mai, ia a o uma la lea o le faavavau ae faapefea le a. E moni ia a faapea o lea na o taupou ia toalima i le isi itu lea ae o lona uiga, o le uga foi lena o tatou kerisiano. E le o uma tatou lea o le faavavau. Ioe, o le uiga la lena e mataala ai foi la, a. Ioe, a o le kerisiano a tatou nei tatou te mausali ma tatou talitonu e tatou te fia o uma lea o le faavavau. A, ae a faapea o lea e tau mai i i e fetalaiga i Keriso ma le tala lea na o taupou e toalima i le mea, ia, o le iuga foi la tatou kerisiano pe a tatou faatamala. Ioe, a tatou ola foi le magafagafa lelei ma tatou ola e a foi, tatou le mafutafuta le, a, na le tauga tusa na le leipo a le leipo i tatou kerisiano. A, a o tatou amio lea e fai ma tatou uiga lea e fai ma le tatou faamaualuga lea e fai ma le tatou faasausili lea e fai, o mea le tusa ai ma le finagalo o le Atua. O le iuga foi la na o tatou e pei o le mea lea na o ai isi ia taupou ia toalima valea. A, o le aoga foi la o lenei afiafi, a o e faafogafoga mai ma e silasila mai lenei afiafi, ua o ma paaga o le tatou mafutaga, ia toe taga'i ifo lava po o lava lau suauu. Ioe, toe tataga'i ifo lava i lou olaga faaleagaga po o atoatoa lau mafutaga ma le Alii. Ioe, toe taga'iga'i ifo lava oe i lou lotoifale po o a mai lou aiga. Ioe, i mea nei foi o tatou tele i le lotu, ae tiai lau fanau. Ioe, ia gata foi lea ua ova foi le tele o mea fai lotu, ae tiai lou uso ma lou tuafafine na e le i faaolaina i totonu o lou aiga. A, o le aoga o le mafutaga nei ia tatou iloa ai, e leai lava se matua e le fia o ma lana fanau i le ola faavavau. Leai foi se tagata kerisiano e le fia o uma la ma ave lona aiga i le ola faavavau. A, ae manaia le oo mai i taimi o le Atua, a, a la e lava uma a tatou suauu pei o taupou ia toalima o potu. A, ae leaga le oo mai o le taimi lena, matuai oti lava tatou suauu, lona uiga o le iuga foi lena o tatou, ia e pei o le mea lea e tau mai e moni se oi, e moni foi le ola faavavau. A, ua ola ma paaga i lenei afiafi, taua ia o le tatou mafutaga ma le Alii. A, taua tele la mafutaga ma le Agaga Paia i tele o taimi, o le taimi lenei o le taimi o le Agaga Paia. Ma o i ina foi, a lava la mafutaga ma le Agaga Paia, ia e te le popole lava pe oo mai fita po o le a le umi e te faatalitali ai, a o la e te mausali lava lou faatuatua ma talitonu, o la e soifua le Atua. O ia foi na te aumaia le malosi i le taimi e te taupulemoe ai. A, ia aua ne i pei tatou taupou ia na e moi lava na taupulemoe foi taupou ia, ae leaga matala leaga e i ai latou spare. A, ae leaga le oo mai le taimi, ioe, e oo mai le taimi o tatou vaivai ai, a, ia na tatou pulemomoe uma lava lea, ia na sau lava le faatoa fai ava pasi i tatou luma, a o la e fai tatou tatou falemoe. A, ia pei o nai, ioe, nai manatu na i lenei afiafi i le faamalosia ai oe le kerisiano, a, ia faapena ona e mataala i so o se taimi. A, o le sau foi e sau le tiapolo lea e sau ai, e tolu lava mea na sau le tiapolo i totonu o tatou aiga ma mea tatou te feoai ai. Ioe, sau e a, sau e fasioti oe, sau e gaoi oe, ma sau e a, sau e faaleaga oe. O lau lava la talitonuga ia Futi latou ia i le taimi o le tiapolo, na ua uma ona gaoi oe le tiapolo. Na ua uma ona faaleaga oe. Te iloa le mea la e faatalitali ai le tiapolo, sau e kili oe. A, ae a lava la lau mafutaga ma le Agaga Paia, e le mafai e le tiapolo ona kili oe. Aisea? Leaga la e te lelei lau faafofoga i le Agaga Paia na te aumaia le mea e te filemu ai, ma le mea e te sao ai, ma le mea e te oo atu ai i le ola e faavavau. A, o le aoga faamalosi i lenei afiafi foi i le tatou mafutaga, ae le i toe tuu atua foi le i le susuga faafeagaiga ma tina nei, a, ae o nai mea taua na ia tatou, a, ia tatou mataala, aua ne i pei tatou o taupou e toalima valea, a ia pei tatou a taupou poto, a, aua na iu lelei taupou poto, ae iu leaga na ia taupou valea ia toalima, a, ia o le iuga na aua na lea e sau lava le mataupu lava lea o le final judgment na le mea e oo i ai tagata e faavaivai ma le tagata faatamala ma le tagata e le talitonu ma le tagata suesue viiga ma le suesue tofiga, ia, totonu o se ole o i ai. A, ae mea foi lea na aua e le aoga le tatou talanoa talanoa ma tatou pese faautaga Keriso ma, a, leaga lea talanoa tonu mai le mataupu lea, tatou kerisiano. A, ua leaga le tatou tauloto ma le kenese tau faaaliga, a o tatou loto la ia, ae, e laitiiti mai le loto Koliata. A, lea leaga e manaia ai le tatou maua e tatou le loto maualalo, aga pau lava le auala e faigofie ai ona lagona le Agaga Paia, o le humble yourself, o lou agaga ia loto maualalo, ma e lagona lea o le a, ae faamaualuga, na pau lava le mea na e tea ai le Atua. Ioe, ioe, faamagalo le Atua i isi mea, a o le mea la lea mo le faamaualuga, tea ai la le Atua, ona a te tea le Atua, ia tuu lava oe i le Atua ae alu atu lava ua ia ua faapena atu ai lava ma e alu atu ai, a, a o le mea leaga ia, ia, ia aloalo ese ai tatou, a, a maua lava sina faamaualuluga i se tasi se itula ua lava, a, a, ioe, e faapena e sao le isi toeaina, a, taitasitasi lava i le masina pe taitasitasi i le vaiaso, a, ae ia faapena ona tatou maua le loto maualalo, ia, ona tatou le tule momoe ai laia ma tatou faatamala pei o taupou ia toalima lea e tau o taupou valea. Ia, o sau lena foi tau faaopoopo lau susuga faafeagaiga, ia, foi lea e tufa nei aua le tatou polokalame i lenei afiafi. Faafetai, malo le faasoa. Ia, faasolo mai lava le tatou piano pe iloaga e i ai nai popoga nai e faasa mai. Amen. Aleluia. Manaia foi tatou faasoa i lenei itula afiafi. Aleluia. Ia, ou te faatusa foi ia le ia taupou nei e toasefulu i taimi e oo mai ai faigata, po o taimi foi e oo mai ai afa. A o la e fai mai au ia, fai mai e feoloolo la pe a faapea o le afa aua e mafai ona tamoe solo ma, ma maua se lafitaga po o se fesoasoani e mafai ona sulufai i ai. Ia, ae a oo mai loa la le tsunami, ia, matuai leai lava se vave. Ae pei ona na aumai foi e, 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 e tama o le aiga le mea lea faapea e avea e muli, e muamua ma e mulimuli, avea foi e mulimuli ma e muamua. Na manaia le mea lea fafagu mai foi ia te au, tatou i lenei vaitau, e oo foi ia, ia maua foi ma le maua foi fanau, o le tatalo lava lea i le Atua fesoasoani mai i o tatou loto ma o tatou agaga ina ia mafai ona faamalamalama atili atonu o lenei vaitau foi, ia aemaise lava le fanau, ia atonu o lo o noa lava i latou mafaufau lenei vaitau i le masau o le, o le olaga ma nei atunuu o tatou i ai. Ae o lau tatalo lava lea e valaau atu foi i Agaga Paia, e fesoasoani o latou loto ina ia faapea ona faamaluluina o latou loto, aemaise ai foi ona faafaigofie ona latou manatua, latou manatua le faaolataga aemaise ai foi le Iesu lea ua faapea ona latou taliaina ia faapea ona latou feoai fealava se mea e faapea ona feoai, e faapea ona latou feofeoai lava ma tauave le suafa lea. Aua e tatou te le iloa le tatou 5 minute i le taimi foi o le tsunami, e ui lava ina fai mai e malu nei vai, nei mea o tatou nonofo ma tatou feofeoai, e oo i taavale o tatou le felesi o taavale, ae a oo mai lava le toasā o le Atua, o i la ou te fai ai le, le, le tala lea i le 5 minute. Ou te soso ai lava i autafa o latou, ma ou toe faamanatu lava le 5 minute lea, aua e le, e pei o le ma tala e fai nisi taimi, e ta te le uua o latou lima. O lo o mafai foi ona feoai latou i latou taavale, e le iloa foi o mata, maua mata, ia mea o lo o faapea ona feoai latou ma latou faia. Ae, ae iloa tatou mulimulitai aoaoga ai popoto, tatou te taunuu i le ola e faavavau. Na o le viiga ma le faaneetaga i o tatou gutu, ae momoo, ae momomo o tatou loto nai a tatou uso valea. O le olaga nei, o le tatou lava filifiliga ia sa'o, e le o le ola faalagolago pei ona saunoa Pastor Nu'u. Pei o Isaako o toeaina lava na faalagolago i lona tamā. O toeaina lava faalagolago i lona tamā, le auauna foi a lona tamā o Rebeka, na la feiloai i luga o le vaieli, tau su'e lona tamā, sana ava. Na o le eva o Isaako ae faamoemoe aumai e lona tamā manuia mo ia. Tala iā Kalepo, o se tagata toa le loto i le Atua. Ina ua toa e taunuu i le nuu na folafolaina mai le 40 tausaga, le nuu na folafolaina, na faamanuia i ai Mose ma tautō Mose, E moni, o le nuu na soli i ou vae, e fai lea mou tofi, ma ou, ma au fanau e faavavau. Auā ua e matuā mulimuli iā Ieova lou Atua. Atonu e faapena le tini faamoemoe o taupou popoto, finau pea ma le onosai, ina ia taunuu manuia e faavavau. E le i manao Kalepo i se tau e tusa ma lona lototele ma le lē solomuli. E le i manao foi e viivii mai tagata ia te ia, pe ia maua sona viiga. Ae pei o se malosiaga ua toe unaia o ia, e tau pea le taua, aga'i pea i luma. Sa iloa e Kalepo se mea tatou te le i iloaina, o le ola faatuatua e malosi pea i aso uma. Leai se kia solomuli ma faamanuiaga na faamanuia e le Atua iā Isaraelu ma faamanuia ai foi iā Kalepo, ona o le ola faatuatua gaioi. O le ola faatuatua na e fai mai e mate le faatuatua pe a leai se galuega. A tatou ola foi ma tatou saili i le Atua i lenei vaitau, o tatou iloa le faaolataga, ia tatou te faaamuia a tatou. Faaamuia foi au ia ina ua mafai ona se'i ese mai au e le Atua ae aumai totonu o le faaolataga. O lau tala tatalo leoleo lea i luma le Atua e fesoasoani i nai ou aiga. E mafai ona galo i latou aemaise foi nisi foi o uo mai masani. E ui e oo lava foi i nai uso ma tuagane o lo o faapea ona i ai totonu o le loloto o le agasala, totonu foi o kalapu. Tatou te le faamasino a o le tatou galuega lea. Leaga ua tatou loto ina ia faapea ona na oo atu ai le malamalama o Iesu Keriso. Oo atu ai lona matautia ina ia faapea ona galueaiina o latou loto. Ona ou te iloa ma ou faafetai au i le Atua ina ua mafai ona ou faalogologo atu o saunoa le tama o le aiga i le suiga tele ua i ai i lona loto. Ae ia te au ma lau molimau ma lau tautinoga, na ou fiu lou malosi, leai ma sou malosi. Tele o taimi na taumafai mai ai le olaga o Futi, na taumafai lou malosi, ae ou te le i mafaia. Ae ina ua oo lava i le taimi a le Atua, ua galue lava le Atua ia te ia. O le viiga lava lena i lou gutu i taimi uma. Ae e le o gata i i lou galuega. E le o gata i i lou galuega o lo o faaauau pea le galuega lenei. Agai foi i tatou fanau, atonu e i ai foi tele foi nai matua o lo o i ai foi le loto naunau ua malolosi i totonu o le faaolataga, o lo o taumafai foi latou e apa nai a latou fanau. E ui ane i totonu o le faaolataga, a ua i ai foi loto foi ua eseese foi loto o tamaiti, ua taumafai foi latou ia e ui i lo latou ala, ae ou te faafetai i le Atua i nei foi polokalama o lo o faamalosia ai foi tatou ola auauna i le Alii nei faapea ona talai atu pea le talalelei, talai atu pea le tala lea o le ola, o le ola ma le upu moni, ina ia faapea ona toe foi mai i latou nai matua o lo o faapea ona i totonu o le faaolataga a o lo o faapea ona toe solomuli i tua, toe backslide nai a latou fanau, o lo o i ai lava le naunautai o latou loto. E le mafai ona aveesea ia i latou nai a latou fanau ona o i latou o lo o i ai lo latou manatu nei faapea ona tausinio le ola e faavau, ae le gata ia i latou ae faapea foi ona vaavaai atu foi i latou nai a latou fanau ma nai o tatou aiga. Ia o le galuega lava lea o lo o taumafai pea, taumafai pea ina ia faapea ona faaolaina o tatou aiga, ae gata foi i lea o le lalolagi atoa, aua fai mai foi le isi fetalaiga a le Atua, a le faapupuina foi e le Atua ia le o tatou aso, e le faaolaina foi le lalolagi atoa. O le tatalo lava lea e tuutuu atu pea nei faapea, fesoasoani mai pea Agaga Paia, fesoasoani mai pea Agaga Paia ma lona mana, aua na pau lava lea o le mana na ou iloa e au ia ma ou mautinoa, na faapea na liliu ai foi le tama le aiga ia ma au nei e tautala atu. E le i ai sou malosi ae na saunia e le Atua auala, mea uma na ou fealuai ai, e matuai ofo lou loto pe a ou toe tu ma ou toe tepa ma ou toe tomanatu i le aumaiga o au e le Atua. Tele o mai ma mea na taumafai tiapolo e faavaivaia au ma mea faapenei ou te le i manatu ou te oo mai ai i lenei vaitau ma lenei vaitaimi. Ae ou te faafetai i lou loto faafetaina i le Alii o lo o faapea ona ia uumauina pea lou ola. Ia faamanuia le Atua ia i latou uma o lo o faapea ona silasila ma faafofoga mai lenei itula afiafi. Ia manuia o le Atua o Isaraelu i le suafa o Iesu. Amene. Amen. Pate le Alii. Manaia le molimau o le faletua. E i ai le tusi Salamo lea na faitau mai e sene muamua. Na fai mai ai e puipui oe i so o se mea e te alu ai e le Atua, e leoleo. Lea leaga e fai mai foi le Salamo, e leoleo ia i le tatou ulufafo ma le tatou ulufale. So se tagata e faatalitali mo le Alii, e fai e le Alii mea sili i o latou ola. E fai e faaali ai le mana o le Atua i so o se mea e i ai. Pe a e faatalitali moi lava mo le Alii. A e faatalitali moi lava mo le Alii, e tele mea mamaga ma vavega. Vaai le tautinoga a Sene. E ese a mea e auala mai ai le Atua. A o e matamata mai foi, o a ni mea o faigata i lou soifua, o a ni mea ua e taufiu i lau fanau, e leai se isi mea. O le tau poupoko lava, tele le fanu suauu, tele le onosai, tele le tatalo, tele le taimi e spend mo Agaga Paia, aua o Agaga Paia e suia le tagata e le o le tagata. A tele la faafitauli ma faigata o lo o e face ina i lenei taimi, a o Agaga Paia, o Ia na te fesoasoani i le loto ma le finagalo o le tagata. E oo foi i le mea lea le tusa Esoto lea na talanoa mai ai, o le koko lena o Iesu, o le ata lena o le koko lena o Iesu, e leoleoa le tagata faatalitali. E kava ai tatou tagata faatalitali mo le Alii. O le mea la lena e taua lou faatalitali, ua e malamalama o lo o i ai le siomaga a le Atua ia te oe. Ae ala ona le work le siomaga a le Atua, o tatou ua tatou feosofi ese. A ua uma ona fai, lea foi la na ua toe oo ai sau tala na lea na fesili ia le susuga i le faifeau, po o le a le mea na ala ai ona tou ua le tuu ai ni o manaia, a ua tuu ai taupou. Matua o le sau o le faatoa faiava e sau i le kenge muli, kenge toa nofo tane. Mea na e ala ai ona tusi tusi tuu i kenge. Ona o le kenge mama, kenge laitiiti, la e tala Tusi Paia o le mai le tala lea o le Tusi Paia o le kenge laitiiti. Young girl, ua 10, O le aka la o le mea, a sau le faatoa faiava, e sau i le kenge mama. Matua kenge, kenge laiti o kenge muli e kau kākou kenge muli, tulou, o kenge mama. E sau la le faatoa faiava, ngā lea fai mai isi, e na text mai le isi tagata lea fai mai, fai mai e leai se tagata e sau Iesu e mama. No. A nga ngai kele o e le suia mo ia lou mafaufau. Ngai le suia mo ia lou lou finagalo. O le uiga o lau tala le fai atu. A pea ua ua a sau Iesu, e sau le le tagata ua mama, ua leai se pona, leai se ila, leai se manumanumu. Tatou ua ila uma tatou. Magumigumi uma tatou. Afaina uma anga tatou whangau mai ai le lalolagi, tatou whangau mai ma le agasala. A, tatou whangau mai ma le agasala pei ona fai mai le tusi a Roma. Whangau mai tatou ma le agasala. O le uiga a tuu lava le fea sao, e leai se isi o tatou e alu i le ola e whavau, e alu i le mea lea lea e tau mai o aso o le Alii. A, o le uiga lea o lau tala, mea lena fai mai tala Tusi Paia ina ua suia le tamaloa o Paulo, fai mai ina ua ou maua Keriso, ua toaka mai o se ua ia Keriso, o le tagata fou. O le tagata fou, o le uiga ua the new man. Lona uiga o tatou, o faamamaina i tatou i le koko o le tamai mamoe. O le koko la o le tamai mamoe, le mama ai tatou. Tatou o le, o tatou lea e faatali i le faatoa faiava pe a sau Iesu. Mea lena e taua ai lou ola faamamaina. Taua ai lou soso i le Alii o ia lena, o le koko lena, ua aumai e faamamaina ai tatou, ua taomikogiina ai tatou, pei ona fai mai le Tusi a Roma e 5, ua tau amio i tonuina ai tatou ona o Keriso Iesu. Lona uiga e leai sau amiotonu. E leai se tatou amiotonu, leai sau amiotonu. Fai mai o le amiotonu o tatou e pisipisia pei o le maa. Lona uiga e leai se avanoa o tatou tatou te o ai i e pei o taupou ia e toalima. Leai se avanoa. Ae faafetai ia Iesu, lea ana sau faalavaau ma liu i luga o le satauro. Aisea? Manao ina ia sau e siitia lana Ekalesia, a ua atu mama. Ua atu mama. Tatou te le tago la tatou faamama tatou, o le toto o Iesu e faamama ai tatou pe a tatou tausia lana upu. Faamamaina i tatou i le upu a le Atua. Leaga nei fesili le faisalamo e faafefea o faamama i le taulealea o gala. Faamama i le upu a le Atua. Leai se isi mea. Leai se isi mea e mafai. Ua toe ua oo i lau talatalanoa i lenei afiafi ona ua manaia le molimau a le tina e faailoa atu ia tatou, e taua ia i le Atua o tatou ia e faatalitali. Faatalitali. E le o le mea foi lea o lou moe ma e nofonofo lava i le fale e te le faitau sau Tusi Paia ma e agatonu ma e tatalo. O le tagata faatalitali, e faatalitali a o la e tatalo ma agatonu. saili i le Atua i le tele o taimi, o i ina la e mautinoa ai, e guarantee ai le sau o le faatoa faiava, a la e tumu lava fau suauu. E pei o sau toe faaopoopo atu lena i lenei afiafi, ae o lea ua tatou oooo atu i le ua o la e lava le taimi sia. Ko kiki a, ko kiki a. Koe pe e koe i ai se isi koe i ai se isi mea e toe fia faasoa ai lau susuga i le faifeau, ke logo manaia le mea ua oo i ai tatou. Ioe, ma faafetai Pastor. O le ia, ka se i vae foifo'i ona o le tatou polokalame nei, o lo o i ai nei tatou uo nei e comment mai, a. Ua talitonu lava le agaga ma le mafaufau o, ioe, e le sili lava le ta'i i lo tapuai, a. O lea e faafetai foi, o lea e omai, e i ai nai auauna a le Atua mai Samoa, lea e aumai le latou faamalo ma latou taumafai foi e faamalosia ai foi ma talitonu foi le tatalo mai le tatou polokalame i le faletua ia Viena, o le faletua lea o le susuga faafeagaiga ia Ati i le Lotu Aso Fitu, i ina i Faiaai. Ia, faamalo atu foi i le faletua le taumafai mai ma tatalo mai, atu foi lea o le susuga i le aoao ia Sive ma le faletua ia Faaaloalo, ia e le misi lava tatou uo masani ai o le tatou polokalame. Faafetai lava lau susuga i le aoao ma le faletua, viia foi le Atua i le polokalame, ua i ai foi le polokalame faapea le aoao ma le faletua ma nisi o fanau o la e fai mai sao ai i Samoa i tatou motu tele i Savaii, i le taulaga o Savaii i ina i Sasaai, lea e fai mai ai le polokalame lea. Faafetai atu lau susuga i le aoao ma le ia ma le faletua Faaaloalo, ia alofa atu foi i le loomatua ia ma le lena itu o le aiga, ia aga foi lea o le faletua ia Taupau, ia susuga i le aoao ia Moeaia, ia o le susuga faafeagaiga Iese ma le toalua, ia aga foi lea o le intercessor o le matou mafutaga tatalo, le tina ia Lauano Lucia lea e, ia aga foi faafetai foi i le director o le tatou polokalame, susuga faafeagaiga ia Mike, ia ma le faletua ia Sarah, mafuta mai i luga o le tatou polokalame, ia ona foi lea o le tatou taitai, afioga ia Sua, susuga faafeagaiga. Ia, e atu foi lea o Seve, le susuga faafeagaiga ia Seve lea e mafuta mai foi i le tatou polokalame, faafetai lava tatalo mai, faafetai foi ma le faamalosi, ia o lo o solosolo manuia lava le tatou polokalame, ona o le tou tatalo ma le tou faamalosi mai luga o le tatou polokalame. Ia tele lava nisi o le tatou uo ma paaga o lo o faapena ona mai le latou faamalosi i le tatou polokalame. Faafetai tele, faamanuia lava le Atua. Aga foi lea o Eseta Alaimalo lea e mafuta mai, ia viia le Alii. O Salesa Poloa, faafetai le mafuta mai, ia o le susuga foi i le faafeagaiga Faamanu Toaga Tutanga le Vao. Faafetai lava le susuga faafeagaiga. Gata foi lea o le susuga faafeagaiga le Apai, faafetai le mafuta mai uso, viia le Alii. E mo tou talosaga, ia talitonu lava e tou talosaga lava ma le tou lagolago, ia o lo o faapena ona sologa lelei le polokalame ma oo atu ai foi le agaga o le Atua i maota ma laoa aua ni agaga e manumaloina mo le malo o le Atua. Viia le Alii, faafetai mo le ia ma nisi lava ua faapena ua vave foi le alu a le ia o Tepora, Dr. Levao le susuga faafeagai Sa Taga lea e mafuta mai. Ia viia lava le Alii, faafetai mo le tatou mafutaga, viia le Atua. Ia, talitonu o le susuga ia Faauuga, Faauuga Seve, ia o le togo le, ia o le susuga foi le ia Tai, Tai Iakopo lea e, ia talitonu ma nisi o uo ma paaga, talitonu nisi foi ua le maua atu suafa, ia o lo o silafia e le Atua le le afiafi le mai foi o le tou tauau ma le tou lagolago, ia o nisi foi o lea e tuufesili mai le i le tatou polokalame, ia a i ai a tatou mafaufau faale-Malo o le Atua, faigofie foi ia ona tatou faaliliuina le Afioga a le Atua, a. Leaga e taua foi ia le mea lea na saunoa atu ai le susuga i le faafeagaiga, a. E moni faamaoni, is no one perfect i le lalolagi lea tatou te i ai, a ua tauleina tatou ma tauamatoina tatou ona o le a? O le taulaga lea na saunia e Iesu Keriso, a. Ua faapena ona tatou taumafai uma ia tatou lelei, e leai lava se isi e tonu ma sao. Ae faafetai i le taulaga na saunia e Iesu Keriso ma saina le ui o le malumalu, ia lea ua mafai ona tatou maua le avanoa lea. Amen. Tatou te, e, tatou te faamalosi ai ma tatou tutumau, aua ne i tatou faatamala. Ona o le mea lena e oo ai tatou i tulaga ma le iu lelei ai le tatou tausinioga ma le, a, ona o le tatou faatamala. Aemaise lava tatou kerisiano, tatou faatamala loa ma tatou toe tau tautepa ai i tua i mea o le olaga tuai ma faatusatusa le isi le isi tagata le isi tagata ma tatou taumafai e sii le tatou viiga, ia ona tatou le lagona ai loa foi lea o le finagalo o le Atua ma le mea na e taua ai o le lelei o lau faafofoga ma lau faalogologo i le Agaga Paia. O le a fita ma faigata le tatou folauga, tatou o i luga, tatou omai i lalo, ae a i ai lava lou mafaufau faatagata o le Malo o le Atua, ia e leai lava ni tatou vaivaiga ma ni tatou ma ni mea e taumafai tapo le faalavelave i le tatou savaliga. Talitonu la lenei afiafi ma lau faafofoga foi ma lau silasila mai i maota ma laoa, ia e tau lava ina galue atu le Agaga Paia o le Atua. Galue atu le Agaga Paia o le Atua e gata e faamatalaina Lana Afioga Paia, ioe, ua faaaoga ai foi le matou vaivai ma le faatauvaa e tufa atu le finagalo o le Atua e ala i Lana Afioga Paia. A o le Agaga Paia na te faalauteleina ma faamalamalama atili ma vaevaetonuina Lana upu i lou loto ma lou finagalo o lo o e faafogafoga ma e ma e silasila mai i lenei afiafi. A o le taua o lenei afiafi, ia tatou faamalolosi. Ua lata le taimi o le Alii. Amen. O le matou la tuitui ma le taulogologo, o le taua foi lea o lenei polokalame, toe faamanatu afai ua e tau faavaivai lava i le faaolataga o Keriso ma e tau faavaivai lava lou faatuatua, ia, o le matou faamalosi ia te oe, ia, o lo o soifua le Atua. O le taua foi ia o le vise lea lenei mafutaga o le alofa, o le alofa faa-Keriso, lea matou te talanoa atu ai ia te oe le alofa faa-Keriso. Ia talitonu foi la e te le faatamala lou olaga faaleagaga. Pe ia te oe le alofa faa-Keriso. A ia te oe foi le malamalama o Keriso. Talitonu e faigofie foi la e faasuluina atu le malamalama i se isi o lo o manaomia le malamalama o Keriso. Ae talitonu i le olaga suia ua mafai ai e lou olaga ona suia, e le o oe e le o au, a o Iesu Keriso. Ona fesoasoani atu e sui ai lou olaga, ae talitonu e ola fai lea o oe ma ave feau e tufa atu ai lena na mea lelei ua fai e Iesu Keriso i lou olaga, ina ia faamanuiaina ai se tasi o lo o manaomia lena olaga suia e pei ona sui ai e Iesu Keriso lou olaga. E taua tele oe, taua tele matou i le silasila i Iesu Keriso, ona o lana meaalofa na aumai ia te oe ma au, o oe na fausia i lona faatusa. Ina ia faapena la, ona tatou toe foi ai i le Atua pe a faapea e oo mai le taimi o le Atua. Aua o le augaga ma le faamoemoe e pei ona taua i le Tusi o Ioane i le alofa o le Atua i le lalolagi, na aumai ai lona Alo pele o Iesu Keriso, ina ia le fano oe fano au, a ia tatou saofaga i le ola e faavavau o tapena a le Atua mo oe. A o le ala tatou te oo ai i lena nofoaga, o Iesu Keriso. O le auga foi lena ma le faamoemoe o lenei vision ma le tatou faasoa i lenei afiafi, ia fai Iesu Keriso ma Alii ma Faaola i lou olaga. Ae i ai lava upu masani ai i tatou i le soifuaga lenei i le au kerisiano, e ese lava lou iloa Iesu Keriso, ese lou talia. A faapea la e te iloa Iesu Keriso, maopoopo ai la ma lou talia, ua ok lava mea uma. O tatou tele na iloa Iesu Keriso, ia la e ogaoga le fale, la e ulaula le fale, la e fai mea sese le fale, ma ioe ma fai mea leaga solo i mea fealuai ai, a na e te iloa Iesu Keriso. Ae a e talia loa la ma Iesu Keriso i lou loto, ona e talitonu mai laia lea, e te i ai lava le taimi e te faalogoina ai le leo o le Agaga Paia ia te oe. Ia na tuuluulu ese lava lea o mea leaga o mea na ui mai foi matou nei. A na matou le talia la Iesu Keriso e fai ma matou Alii ma Faaola, ia atonu ailoga foi matou nofonofo atu i luga o le laulau nei. E faapena foi oe. Ioe, e mafai foi ona e nofonofo mai le laulau lea se taimi, pe a e tago e talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola i lou olaga. O le auga ma le faamoemoe o le feau o le Malo i le taimi nei, o lou talia o Iesu Keriso, leaga o Iesu lava fetalai, o ia o le ala, upu moni ma le ola. E le mafai lava ona tatou o sao i le tama, ioe, a le ui mai i i lona alo pele Iesu Keriso, e le mafai la, aua e alu atu le tama e alu sao, e te alu atu tapuni mai e le toeaina le, ae ui mai i lona alo. Le mataisau lea o le Atua ma lona faatauaina e le Atua o lona alo pele Iesu Keriso, tatou te ui mai uma la i i, faatoa e oo i le mea lea. Ia pei o se toe faaopoopo lena Pastor, i lenei afiafi, ia aua ne i avea tatou ma taupou valea ia e lima le, a ia avea tatou ma pei o tau popoto ia toalima. Ia o tatou manuia lea ma tatou folau lava lea i fita faigata. A la e i ai lava le filemu o tatou. Aisea? A la e lava le suauu la e tatou te feoai ma tatou. Mea lena e uo ma paaga, ia, afai e le o faaletonu lau suauu, ia, alo i le Agaga Paia e faatumu lau suauu. Ioe, faatumu lau suauu faaleagaga. Ke ata i le matagi ma le afa le le agi mai. Ke vaai atu ai fita faigata le ola. A la e te folou ai ai luga mai a. Aisea? Lava lau suauu faaleagaga. Lava lau mafutaga ma le Agaga Paia. Ia faatasi mai le Agaga Paia. Ia, ia, le agaga faataunuuina le matou polokalame lenei afiafi. Faafetai foi Agaga Paia i lau faaogamaga. Ia, tuu atu lau susuga i le Taitai lenei afiafi. Ia, se foi mea e faaiu ai, ae faafetai tele ai ua paaga faatasi mai, faafetai i auauna a le Atua, tatalo mai i itu e fia o lenei lalolagi i lenei polokalame. Ia, faamanuia foi le Atua i le susuga Taitai, ia, susuga foi le Director foi o le tatou polokalame. Ia, faamanuia tele lava le Atua, susuga i le faafeagaiga ia Mike ma le faletua, ua maua lenei avanoa, ia, ma lenei laolao, ia, ua momoli atu ai i maota ma laoa lona finagalo o le Atua e ala i lana Afioga Paia, ia, o faaaoga ai le matou faatauvaa ma le vaivai, ia, aua le tatou valaauina. Ia, faamanuia tele mai foi le Atua i lau susuga faafeagaiga Nuu ma le faletua, ia, tusa ai foi ma le faasoa i lenei afiafi, ia, maualuga le viiga o le Atua, ia, natia le maau faatauvaa ma le tinā nei, Faafoe Iesu. Amen. Ia, ou te iloa ua oo mai siui o le tatou polokalame, na ua oo atu i lou finagalo le feau o lenei aso. Ia manatua, o le tapunaga nei, e lelei ai taeao. Amene. O lau faaiuga lelei ma lau filifiliga lelei e faia mo nei, e tupu mai taeao ma e manuia i taeao ma aluao. Haleluia. E fesoasoani atu le upu a le Atua i lou finagalo, e matamata mai, ia, i le agaga o le Atua nei po, faamanuia foi le Atua i malologa i lenei afiafi, ae lau faaiua i le tatou polokalame i se tatalo, Amene. ona tatou mavae lenei po. Faafetai tele le Atua i lenei afiafi, ua e toe faamanatuina ia te i matou lau tala, ua toe lapatai mai ia te i matou ina ia matou tapena pea, tapena pea au matou faatalitali i le taimi e toe afio mai ai, o le taimi o lau silitiaga po o le a la le taimi e te valaau mai ia te i matou, a o lo matou tapena pea, o matou tumau pea ia te oe le Atua. Tatalo i latou o faalogologo mai ma faafofoga mai le Atua i lenei polokalame, tatalo atu i le mana o matou talosaga. Fai foi se isi ua aiaina lona finagalo i lenei po, ia faia sana filifiliga lelei mo oe. Aua e leai se isi auala i le ola e faavavau, leai se isi auala i le Malo o lau afio, na o le faamaualalo o le finagalo o le loto, ma talia oe Iesu i lona soifua, ma avea ai o ia ma faaola i lona olaga. Tatalo ia agalelei puipui i lau fanau i lenei po, fai foi se isi o maua le mai, tatalo i ai lau faamalologa le Atua, i oo atu i le mana o talosaga le Atua i lenei afiafi. Faamanuia i au auauna le Atua ma o latou faletua, o faafogafoga mai ma tatalo mai, ia faaganaina ma faamautuina pea faauuga a lau afio ia te i latou, ina ia alu ma le mana pea lau upu folafola le Atua. Tatalo i ai faamanuiaga i lenei ofisa, aemaise lenei polokalame ma lenei foi TV le Atua, ia i ai le agalelei ma faamanuiaga i so o se mea o manaomia le Atua, a ia viia oe i mea uma matou te faia. Faamanuia mai foi ia te i matou, sauni e taape ma o atu i le fale, ia i ai pea lau puipuiga ma lau leoleoga i lenei po, a ia foi pea le viiga i lau afio ona o lou suafa Iesu. Aolei mo e ua faafetai ia Iesu ua aumai mea lelei i le aso. Lou Alii, o lou Faaola, tausi mai ou aao i le po lenei atoa. Amene. To God be the glory forever and ever. Amen, Jesus. God bless. Bless. Aumai sauoa i le mafutaga. Aumai sauoa i le mafutaga. Mafutaga faaleagaga. Aumai sauoa taitai mai se agaga i le mafutaga. Aumai sauoa i le mafutaga. Aumai sauoa i le mafutaga. Mafutaga faaleagaga. Aumai sauoa taitai mai se agaga i le mafutaga. Po o totoe ea nisi o lou auaiga, o i latou na e le i faaolaina. Po o lou tama, po o lou tinā, taitai mai lona lima. Aumai sauoa i le mafutaga. Aumai sauoa i le mafutaga. Mafutaga faaleagaga. Aumai sauoa taitai mai se agaga i le mafutaga. Uso e ou te toe lapatai atu la tagaluega o le molimau atu. Ta'u atu Iesu i se agaga o fa'atalalē. Liu mai le leaga mai loa lona sese. Aumai sauoa i le mafutaga. Aumai sauoa i le mafutaga. Mafutaga faaleagaga. Aumai sauoa taitai mai se agaga i le mafutaga. Aumai sauoa i le mafutaga. Aumai sauoa i le mafutaga. Mafutaga faaleagaga. Aumai sauoa taitai mai se agaga.